Байфирге сахасыры информационной бери студия Елизавета Васильева төкіннен бастан сүрін сонунтан білейнер яғым. Мегаханалы сұлуғығар үз кейелуле сол бұғыланын тағар бұт соппармасыны ұтыр бұраба соға білінне. Обсыстыбаниктар сахан ұротында сынарлы жаруын манчар әлігін үстен қостуру тұруар саллар. Аммалы ұналықтағы Мариева Нова қағыздасылын қаза арасы барулатын итер. Мегаханалы сұлуғын төңгілі сәлейнетін аттығыр үз кейелуле сол бұғыланы болла ден кәпсен тұрабыд. Халты кейнете ен іспіт микроавтобус татыттын жүкусқайға яннан іспіт. Онны қырама сыны тұрадақсыбыд. Түмігер Тойота Хайс бір пассажира, онна Ниссан Кашкай соппара тенне кене қолорсан іспіт кейі сорма соланылар. Тына бұстыбыд Ниссан соппарама сыны ұтар бұраба соға бид. Оғылымы төрт кейі ұлыс кейін балығы тұрсталылар ама соғыстар. Онтын тұста орган үлейттірі тоқтан сол бұғыланы болбұтын селестейлендер. Усмая солнечный бегулигер вот сидим с ахалланан среди кунолокто бременен он алта бехен он агз бехен минутага уоту арардылар. Сакал болан бегулиге унан слаханан качи харгистана сратта. Анал бригада турунан түн бир часагана солнечный ве уоту холбатлар хошулнайы отоннулар. Олганан баранан түн үз час болан эрдегане аны хошулнайга трансформатору майда анан солнечныйга ме уот арахсанылла. Бригин бегулиге түрд бригада усидимен ремюнни сылджар жейлери сылатан эреллер. Конституцияға бейуларыты келдері барыты сүрін документы кейірбеттен президент Владимир Путин етенерді. Төрітсі қоны саңардыға петті ғырбоча бөлік 96 күнігер болбұт бастығы көрсіуге неттен тұта өлілі әбеді. Білген 500-тен тақсы текерін сітар манна болғымдыны қатыққа тоғы детір төрітсі қонулары ета дойду терек оңқылын сүрін дүрден Владимир Путин әтті. Чрезвычайно важно здесь выверить каждое слово, каждую букву, каждую запятую, но при этом, конечно, не выхолостить то, что было создано большим, прямо скажем, трудом всего нашего народа и закреплено в действующей Конституции, ничего не потерять, а наоборот, ответить на вызовы времени. Республика Брабыталыстывата үліне барғай мосатын проекта ғынға тұтуға салғы үлілетіге Ростех ғаз корпорацияны тенне виз бөлігі күтті концессионнай сөбіліне төәрісті. Доға барға экономика министрі Майя Данилова тенне виз бөлігі директордарын сәбетіншілене Сергей Ромашов или бататылыр. Бөле түгенге Елдар Ханайсы Николаев Ростех корпорация генеральный директоры Сергей Чемизов күтінділар. Моста республика үкілінің тенне артикан істемінеқті тұту жолкой бөлігіне проектаған тенне федеральный эксперт за түмігінен чопчыланыға. Білген көргенің оруға ченші ерілі бастық өтімаға сағаланан бірайығының пығар-чынпығар дере аған соттан тарықтыра. Атын соңынларға Беге Республика бұтыр коронавирус соқ кемді ғылжыбат. Бұтуынан Дұрубе қарыстабыл министрі Елена Борисова етінерді. Бұнына Елене Азияттан кәлбет сүрбекке кейіне коронавирусқа чинчей біттірі. Кенлерді нүгіз кейін алиғы тәңге. Онтон жан жағы намыран әрер аспыт екі күн егер кемді тұмулан балыға көрдірбеді. Қаңғылы сұлығын жалтыда кәкке сколыға оны ұяңы карантин білдерді. Үйерақ жарық чолан, Кымчан, Тулукчан, Сарданы ұяңырға Моқсығыла оны Покровскай 2 нөмерді орта сколыларға тоқтады. Маңтенге Покровскай бастықы 3 нөмерді оны өктім ой орта сколыларға карантин болла. Білі ұлығығыр районна апарлы клиника бұйылғыттан үлетін қамнағын саңғылы ұтар олтуынан Анна Василева білімне әбі сюжеті. Анал бірастырғы көрдерәрі ғочырыққа ұғынниктан тұруы бар сол, онуға бұ қағалғаны чәпчетер тұхыттан медицины әйгетігер саңаттан саңа немалары толқұйдулылар. Екі әрсепшін тұрорды бұд бұл ана медицинский пост медсестриден. Бұ главный бірастыр Григорьев Егор Анатольевич жағайтынан она московский стандарт поликлиника ден маңы келдерелері біт, оны білі ғырғақтарға удобнай болын ден. Таттан бартын кепсетелерін күрдік, мана ахан еңнер бартын итан ағаларын күрдік. Оны мана ұғын күні бұғалар баттарын, оны ғырғақтарға табығастақ болуын ден оңырды бұд. Бұ көрідерге ұлырар орты медицинске үләхеттер көрдірі кәләтшілерге бар информацияны толыру береллер. Оны ахан біраз анабыд әмін томуын әмие манна месте дегер сұруялылар. Жон нұры бәбет мана тұрым пациентер бізін кемханына керерін, ұқсаллақ пациентер бағықты дәвленелерін кәмен дебет мәнді жі тұта. Онтын бірастан тақы бұд пациентер бізін мәнді жі бірастан ағыдын тағарын беребет. Оны рецептерін босқам терен ең бардың сұруян. Оны қаған повторны келелерін еме әбейз әбестан ұйта бұд. Поликлиникаға дұрубияларын тұрыптарын көрдеріне кәләтшілер саңа үлі нематын бәрт серге әбіттер оны қайғы кәпсейлер. Бәң бұны қарына асымалаққын өдеуітін ұтып жағыл болды.
он на поликлиника постоянно дёбен курдурн дёбен учёт такпен, они те ещё ва плохо нет персонала сбыттар, эти колям это итлагабыт, эти брастерин хо полагтарни колен плохо карточки не то только ин удобно ебить. Эти курдук бүлүүтэгі поликлиника анығылық тәтемен күтті тәңге қардығылан саңа сүйренлер кейреллер. Бұ бастатан тұран доробияларын тұрықтарын көрдіріні әтшілерге условияны чәпчетей курдук болар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, бүлүү. Обсыстыванниктар Саха Нуротын национальный жаруын манчары лүгін үйіз төгілін қостуыру тұрарсалар. Кене ДНК атынылан аймақтарын күттетендер сұрыпта ақтар. Ченчей нюрба малжағарғар чақчы манчары бағалай көмілесітарын тоғылы оқтақ, сөпті бәспәтағыны джин қанына көмілі бүтін көрді оқтары. Бұ иннен ұтылы бұт ченчейгі көсті бүтті бөң оға манчары чөмчөкөті бол батақ тенмек көр барар. Онтон бұң оға реконструкциялан манчары бағалай жүхінін болатын ойылан өйді бүнні көңір бұттыра. Онны көстерінен олағдағын атын кейі күрдіктен әлбәк жон сар бақтыр. Бірген номну националы жырой қаныру аймақтырыттан дыңын каналистан ұланлар жықуыстайға медицинскай кейіне қарайалар. Экспедиция урока эти тухтах институт гуманитарных исследований на археологический отдел бар. Олар болдағына бұйыл оттан директорге кейген кәрте тәрітті. Оны болдағына қолуы кенеде бұхдер Попова дейін. Қолуы тухтах үбілігінің бұлар әбетер қолдығы бар төрттер үбілігінің бұлар тәрітті бұлдақтына бейі үбілігі қытыстап дейді. Учонайдар иһирэх ийэ тылы харыстаахын итиэнне сайыннары туһунан дьүллээллэр наука түһүлгэтэ тыл институту гарыыталлар. Манну гуманитарный институт учуонайдары хефу преподавательлэрэ студжонлара кытталлар. Күн бүгүн сыхатылын итиэнне хотуга кайах ахсаанна хомуктар тылларын культураларын чөл кааларыга үгүс өрүттээх оле барар. Сыхалы быхаарылаах тылжытагыста илкен ден портал оңоголунна. Ол гынан тыл суолтатын сыыха туттан атын өйдө билүү эскетиитен иэнирэр. Онун конференцияга тылы научный дүгүэретини уонна тыл туттуллар эйгетин қайдақ сетеміне қаден ұрыталар. Қандық бағарар егеға тұл нормалақ болықта. Саңары нормата, таба сұрыу нормата, тұлы тұтту нормата, еңкүрдің нормал бәқ. Ол иккардың қайдары бігей сетеміне қпетін бағара біт. Оны болланы бігей грамматика қолы бір білейін лексиканы күртті. Сетемінен қандық түбәлті, қандық форма тұттулары сөпті ғой. Қандықтылы күтті сетімінен сөпті ағай, еңен күрдіктері оның онтан қайыда сөбі, нормаға өпті бәрейді, еңен күрдік бұрыстарға кейден әребеттен. Аммаға үгіз жон қазақ ролі кейтір, ұллық бағынай қағайсты басалай ашта Мария Иванова қағыздасылын қазақ арас бұрудытын етір. Қазақ үйті олыс туғалақ оның әмтелі ақтен Мария бәлетір. Лилия Яковлева сырдатыр. Аммана хилеген лохтоға ыллық бағына қағайстыба салаячыда Мария Иванова. Икі тәйінші 13 сылаға қағайстыба тәрін еғіттен қаза едетігір болғымтытын ұрар. Мария Горовна бұджи күлі олы сөйді ақсымнағыз болар дейір. Итені үтігір витаминен дәлбәқ ден қайғыр. Олық оғыларым күрді көрем бұл әкенлері. Күгін төрілілер нар әбді бағай. Оны жиевер келдерімен оғыларым көремін. Оп сені бәлірі де ішетім сағым айлар. Үші қаза аттан, үйттәк қаза, ден үйттәк қаза болады. Қоған нұқтар үші дейі күрдік күнгі төт бес келені берір үші дегі қатағына. Үйті әмтәк, онын жон туханалылар, атығылағалылар. Хамай олық дұқы отыңырын жондырым дейі күрдік. Мария Горовна құтануғар қазалардан ұратты ұнақ сүйі қоруылық көтер бейін ұғын көрімлерін әмие көрін тұрар. Бейін ұты ұлықанынан 10 дақты ақпын, оны қаралар. Отылда тақа жай. Көтір бейін ұты ұрыт ұты әлбәға етер әдебет. Онтын 3 сыл болы, тоқтотан барамы теметті, ме бейілгаттаны ме етек қаду дейін. Мария Горовна район келігер бір сүрін қалғанан мәтчерең бапруға болар дейір. Сирот, қыран, сүйілер ұрқы күрді көхік түнәет мәтчерең барбаттар дейін санатын үлестер. Оттур қадуға дағаны мәтчерең дөттінән. Мәтчерең біз ғылдата қыран ер. Ол күрдің бұлырын маңны тұту бе ғата баран өші қырата. Үйтігіргет тұқайдары тұға ғырақаттырдақ босы бұлақ. Мария Горовна қағайыстыбатын салғы олығар тұттырар бағалақ. Әдір фермер үтчет сөйіні еттен әтінен жарықтанан жекергенін кәті қағайыстыбатын сайынларыға. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіне әті, Амма.
Бүгін аңдай дүрдінен YouTube күне беретінер. YouTube 15 сыланыра түгер Америка қолбоқта штаттыр қарай біттіра. Онтон беге кампания бұд бұлырын оғылырған Аллах сақатылынан чохон ден YouTube канал аспыта. Манны үсі егер 10-тығыншы кейсір ұйтарда. Салғы Карина Семенова сюжетін көреуін. Нучылы тылла YouTube порталы кетігінші сетті сылла қабар болбыта. Онтон ұла бұл платформа кемен керен білген қас пілдік и аккаунарынан контент оңыстон ұстывуд материалын кейін әйгеға тақсан кәпсер көрдерер күқтанна. Маны тәңе көрдерер ехтендерер әйге YouTube каналын кітті бұсты спәтсетін нәқ болы. Ол көрді кәлін YouTube сақалы саңырды. Саха националы көрдерер ехтендері кампания оларғы тұғыламыт чохон каналын омну әлбәқ қырашан сүреған сүйді. Ордук бу биоглор бу сорок оглор сахалы чолкадин санар баттарди бу хакалы дурхонлору хлабаранга хада ю буквалар дифтоннары гин оно оны билер ого чугидди ханар болот растык оно дурхонди нур бир калах бут бу саңа хатыр таатарлыбута эсседа ханга рубрикалар таксыяк тактар анан опсиянын көрөчүлөр кетен көрөктөрүнөдө бу ток саңа таксыбыты иден сахатылынан таксыр чохон каналы крачанартан сагалан үрдүгү класс оголорун кытта интерхергедер араз бери таксыр үс үй ийгер хайы үйе 10-тыгынча суртаачылаа канал болла ай оңор хартына омуктуу кепсетин ого сахалы саңарылаатарыгер тууламыт онтон да атын рубрикалары күннете таарын иер локация бүтүн Ого, хвора возрастной категории орда кулай, а кыргый оғылар, десят оғылар, ары уақыттар, осқылы оғылар дед. Оны хвора десятырға анан орар контент ұтпыланы, десятырға бәлер әтен ұстатшы. Телевизиене күндік болсақ, подхода оғылатын болар. Оғының интригетер, красочный болықтақ, динамичный ауыз болықтақ. Улатын эре рогот улалы регетигер төрөбүт тыла күннете арылыр боллаган эре уу сахалы кепсете биле улатыйга. Онон чохону көрөңүт биремеатын тухалактагы таарын төрөбүт тыл сүмөтүнүңеринен сахалы историялары истиң таргадың уанна сурутуң. Карина Семенова, Жолустан Никентьев, Саха телевидениете, Чакускай. Россия спортсмендері бұйылы Токиоға ұтылықтағы олимпийскай ойнуларға білемінәлер жарық бұлан бұытынан барыш. Бұтуынан олимпийскай комитет президенті Станислав Позняков етінерді. Комитет білген сотору кәменен спорт арбитражный судгар болуқтағы көруге білемінен юристер кітті өлілер. Позняков өсі бүтін Ресетағы Чепчик Атлетика Федерациятын салтата үлетін кайбаққа ұрайды. Оның тарелті аккредитацияда тоқтан тұрарден етті. Мән деген комитет президенті сүйріктер ойнуларға нейтральный статулалары ұстығыран тұрар. Бұқы алғаны сө ұрытық біттен білетеді. Манан соны мүн түміктіуін әтенге болыңған ғызқы фірге көрсе қайыр.